كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар ду, крокодили, питони цӀокан хин йолу хӀума лело мега иза аьлла, тӀаккха ламазан цӀена ю иза аьлла. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Акхаройши цӀоканаш лелор магар тӀехь, ца магар тӀехь, оцу акхаройшка хьаьжжина хуьлуш ду иза. ТӀаккха Ӏеламнаха цу хьокъехь дина къамел ду дуккха. ТӀаккха вайна ма-хаъара, хӀокху хаттар жоп чохь делла жоп а ду, и акхаро екъалуш хилар тӀехь. Масалан, шайн жижиг даа мегаш ерш ю, тӀаккха жижиг даа ца мегаш ерш ю. Оцу жижиг даа ца мегаш йолу акхаро юкъахь хищникаш ю, хищникаш йоцурш ю. ТӀаккха доцца аьлча, цу хьокъехь шайн жижиг даа мегаш йолу хищник, шайн жижиг даа мегаш йолу, шайн жижиг даа мегаш йолу акха хӀума, цуьнан урс хьаькхна иза йийча, иза цуьнан цӀока использовать ян мегаш ю, нагахь санна иза къе еллалахь, ша еллалахь, масалан, цхьа хӀума тоьхна еллалахь, иза цуьнан цӀока дабагӀа динчул тӀаьхьа тӀаккха мегаш ю цуьнан, то есть обработка йинчул тӀаьхьа цӀокан. Юха, ну, жоп долуш ду цуьнан хьокъехь. Делахь именно къаьсттина хӀокху вай хаттарна жоп луш, крокодиланиг хьахийча, крокодил хьокъехь Ӏеламнаха хилпало хилла. Иза, я цуьнан жижиг мегаш ду, я дац аьлла. Жижиг даа мегаш ду, дац аьлла хӀунда боху вай? Шайн жижиг даа мегаш хилча-м, цуьнан цӀока лело мегаш хуьлу. Амма жижиг даа мегаш яцахь, оцу Ӏеламнашна разногласие йолуш хӀума ду. ТӀаккха джумхӀурул Ӏуламаша цуьнан жижиг даа мегаш ца хилар тӀехь бу. Имам Малик воцург. Имам Маликс мегаш ду боху, цуьнан жижиг хьанал ду боху. ТӀаккха вай современный Ӏеламнаха, церан Ибн Ӏусаймин ву, цара мегаш ду боху. Крокодил жижиг даа мегаш ду боху цара. ТӀаккха цуьнан жижиг даа мегаш хилар, цунах хьадолуш дерг хӀун ду, цуьнан цӀока лело мегаш хилар. Иза нагахь санна шариӀатехь ема еза урс хьаькхна йийна елахь, я вуьшта йийна елахь, масалан, елла елахь, дабагӀа дича, цуьнан цӀока лело мегаш хилар тӀехь разногласие ца хуьлу. Делахь и мегаш яц, цуьнан жижиг мегаш дац бохучара, и ца магар бахьана хӀун дина? Иза клыкиш йолуш, хищный животное иза йолан дела. Амма и мегаш ду бохучара хӀун боху къаьсттина современникаша, иза цуьнан клыкиш елахь, иза хищник елахь, иза хи чохь Ӏаш йолу хӀума ю иза, цундела Аллахь субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь хи чохь Ӏаш мел йолу хӀума хьанал йина вайна. Иза чохь къе елла елахь, хьанал йина вайна Аллахь субхьанаху ва таӀала. И хи чохь Ӏаш хилар бахьана долуш, иза мегаш ду боху цара. Делахь, валлаху аӀлам, крокодил вайна ма-хаъара, хи чохь иза Ӏаш елахь, тӀаккха, хӀун цунах, якъонгахь Ӏа иза, хи доцчохь Ӏа иза, масалан, суша тӀехь, берег тӀехь Ӏа иза. Цундела иза Ӏеламнаха мегар дац боху цуьнан жижиг даа, джумхӀурул Ӏуламаъийн мнение цигахь гӀолехь хуьлу. Юха и хищникаш, церан цӀока обработка йинчул тӀаьхьа использовать я мегаш, наджас цӀанло я ца ло аьлла Ӏеламнаха разногласие хилла. ТӀаккха Ӏеламнаха хӀун, иза цӀанло аьлла вай мнение тӀетевжичи, и хищникаши цӀока цӀанло аьлла оцу мнение тӀе вай тевжичи, использовать я иза мегаш дац боху. ХӀунда аьлча цигахь даьхкина кхин хьадисаш ду, кхин даьхкина дуккха хьадисаш ду цигахь, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалам, нахьий деш, оцу хищникаши цӀокарши чохь вахьтаса, пайхамар, Ӏалайхиссалам, нахьий дина, ца магийна. ТӀаккха хьадис, Тирмизис дийцина хьадис ду иза, имам Навави сахьихь ду аьлла хьадис, тӀаккха Албанис сахьихь дина кхин хьадис. Юха иштта кхин хьадис деана, оцу вукху хьадисангахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, иза акхаройши цӀокаша, уьш тӀеюха церах, тӀеюха хӀуманаш, тӀеюха ца магийна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцарна тӀе вахийжа ца магийна. Хищникаш юй, хищникаш, оцеран цӀоканашах. ТӀаккха цундела хӀокхунах вайна хьадолуш дерг хӀун ду, и крокодили цӀока, иза цуьнан дабагӀа дичи, иза цуьнан обработка йичи, цуьнан цӀоканна, иза цӀанлуш елахь, но использовать я мегаш ца хуьлу-кх иза. Доцца аьлча. ТӀаккха питонни цӀока, питонни цӀока, питон иза шайн жижиг хьарам даа хьарам долу хӀума ю иза. Джумхурул Ӏуламааш, дукхах болу Ӏелам наха иза мегаш дац, то есть жижиг хьарам ду аьлла даар. ТӀаккха имам Нававис хьахийна иза. Дукхах болу Ӏелам наха иза мегаш дац аьлла кхин. Цуьнан цӀока тӀаккха, и ца магар бахьана, иза цуьнан жижиг хьарам хилар бахьана хӀун ду, иза шен клыкиш йолуш йолу дела. Любой змея клыкиш йолуш ю боху цара. ТӀаккха кхин бахьанаш хьадало цара, Ӏала кулли хьал. ТӀаккха оцу любой текхарги цӀока использовать ян мегаш дуй аьлла, лажнату даима цаьрга хаьттинчу хенахь, цара иза мегар дац аьлла использовать ян иза. Цуьнан дабагӀа динчул тӀаьхьа, даже цуьнан цӀокан дабагӀа динчул тӀаьхьа иза цӀанлуш хилчий, использовать ян мегаш ца хуьлу иза, вай хьалхо хьахийна долу хьадисан тӀе а тевжина. Валлаху таӀала аӀлам.